Хомус килбик ырыатын этэр тыыннаах тылларын иһит сүрэххин арыйан, эттиин-сиинниин барытынан аптаах дорҕоону ылынан, оччоҕо дорҕооҥҥо уйдаран сири тардар күүһүттэн тэйэҥҥин, көтүөҕүҥ үрдүккэ, сырдыкка, күлүмнүүр сандаарар халлааҥҥа. Ити кэһэнэн буолуохтун күндү Сахабыт сирин көрөөччүлэрэ, бүгүн өссө биир өрөбүл күҥҥүтүн Үрдэл музыкальнай биэриини кытта бииргэ атаараҕыт. Бүгүҥҥү аһаҕас эфирбытын биһиги Альбина Михайловна Дегтярева Хомус килбик ырыатын диэн хомоҕой тылларынан, хоһоонун хомоҕой тылларынан саҕалаатыбыт. Бу мээнэҕэ буолбатах, бастатан туран күүтүүлээх самаан сайыммыт тиийэн кэллэ. Онон сотору кэминэн үрүҥ тунах ыһыах ыһыллан саха киһитин үөрүүтэ өссө үксүөҕэ. Уонна бүгүн биһиги студиябытыгар саха хомуһун алыптаах дьикти дорҕооннорун араас омук дьонноругар дуораппыт, араас омук сиригэр иһитиннэрбит аан дойдутааҕы үгүс фестиваллар кыайыылаахтара Альбина Михайловна Дегтярева салайааччылаах Айархан этно-бэлэх ыалдьыттыы кэллэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ эрийэн кэлэҥҥит бэйэҕит ыйытыыларгытын, баҕа санааларгытын тиэрдиэххитин сөп. Ыалдьыттарбыт үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэ, Альбина Михайловна кытта былырыыҥҥаттан быһа кэпсэтэн-кэпсэтэн, былааннаан-былааннаан бүгүн көрсөр түгэммит тосхойдо. Онон быыс булаҥҥыт, бириэмэ булаҥҥыт биһиэхэ кэлбиккититтэн олус үөрэбит, онно махтанабыт. Онон Альбина Михайловна бүгүн бу үөрэнээччилэргин кытта кэлэн олороҕун, онон билсиэххэйиҥ, баһаалыста. Ким диэн буолаҕытый, хантан сылдьаахтый? Мин Хаҥалас улууһуттан Улахан Аан нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Нарьяна Романюк диэммин. Урут Ринанта диэн этим. Урут Ринанта диэн этим. Кэргэн тахсан. Билигин былырыын кэргэн тахсан Романюк буолбутум. Ол курдук мин 2010 сыллаахтан Айархаан бөлөххө сылдьабын. Ол иннинэ Альбина Михайловналыын араас кэнсиэрдэргэ, мероприятиеларга көрсөммүн алтыһан бу группаҕа кыттыһан этэргэ дылы үөрэнэн баччааҥҥа ылы хомустуу сылдьабын. Бииргэ бииргэ алтыһан. Мин аатым Алиса Савинова диэн. Талыы талба таататын төрүттээхпин. Дьокуускайдааҕы музыкальный колледж колледжы иккитинчи уон бүтэрбитим. Ол кэнниттэн бу Айархааҥҥа үлэлии киирбитим. Вот, уонна устудьуоннуур кэмнэрбэр Альма Михайловна бастакы курска үөрэнэрим хаҕана үлэлиир этэ. Ол кэнтэ кини үөрэнээччитэ Степанова Варвара Александровна Арчыына кини миин халҕыы төрдүс курска үөрэппитэ хомуска. Ата Альбина Михайловна бу Айархаан төрүттэммитэ номнуо 9 сыл буолбут эбитчэ. Эһигил 10 сылгыт буолан эрэр эбитти. Онон ата туох барыта историялаах, онон Айархаан дьэ аан маҥнай тэриллэригэр кимнээх бааллар этэй? Уонна бу бөлөххүтүн тоҕо Айархаан диэн ааттаатыгыт? Бу Айархаан Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледжка үлэлиир эрдэхпинэ аан маҥнай ол музыкальнай колледж базатыгар тэриллибитэ. Уонна итиннэнэ ити үөрэх тэрилтэтигэр мин төлкө, иэйии, абстракция диэн эмиэ атын бөлөхтөрдөөх этим. Ол бөлөхтөрбөр бу ыччаттары үөрэппит опытпын мунньан хаамай бүтэһик бу музыкальнай колледжтан эстрада театрыгар көһүөм иннинэ саамай бүтэһик выпускпун бу тарҕатан кэбиспэккэбин. Ол иннинэ үөрэппитим оҕолор бука бары 4 сыл үөрэннилэр даҕаны итинник таһымҥа биир оонньуур буолан баран тарҕаһан хаалааччылар республикаҕа. Ол иһин ол бүтэһик выпускпун тарҕатан кэбиспэккэбин бу бөлөх гынаммын бөлөх гынан илдьэ хаалбытым. Ол маҥнайгы бөлөхпөр Юлиана Кривошапкина баар этэ, уонна Варвара Степанова Арчыына баар этэ. Онтон кэнники ити Варвара билигин музыкальнай колледжка бэйэтэ оҕолору уһуйааччы быһыытынан үлэлээн, эмиэ мин оскуолабын салгыы үөрэтэ сылдьар. Дэтон Айархаан диэн тоҕо иннэ диэни ааттаатыгыт? Аан маҥнай биһиги туох маҥнайгы фестивальбытыгар баран кыттарбытыгар өссө Кылыһах диэн ааттаах этибит. Онтон ол фестивальга гран-прини ылбыппыт. Онтон кэлбиппит кэнниттэн аан дойду араас дьоннор уһуктарыттан дьоннор биһини интернетинэн көрдүүллэр эбит. Ону Кылыһах диэни көрдөөтөхтөрүнэ элбэх баайы атын тыаларга баар иҥин фольклорнай ансамбльдар тахсан кэлэллэр эбит. Ол иһин итинник атын коллективка баар үгүстүк тарҕаммыт ааты ылынар буоллаххына буккуур тахсар эбит. Ол иһин кимиэхэ даҕаны суох хайдар ураты сонун урут көттүгэр олох иһиллибэтэх ааты ылыахха наада диэн буолбута. Ону толкуйдаан, толкуйдаан бараммын Айархаан диэн ааты тобулбутум. Айар диэнтэн таҕыста. Айар диэнтэн тахсыбыта. Уонна мин санаабар бу тыл сахалар бэйэлэрин арҕаһыттан тэһииннээх Айыы Хаан аймаҕын дьоно диэн бэйэлэрин Айыы Хаан диэн ааттаналларыгар оруобуна сөп түбэһэр. Ону таһынан айар-тутар дьоҕурдаах ыччаттар бу бөлөххө уһуйуллан итиллэн тахсыахтаахтар. Аны хаан диэн тыл биһиэхэ түүрдэргэ уонна сахаларга наһаа элбэх суолталаах. Хаан диэн оттон царственный диэн туох баар түүрдэргэ барытыгар. Ону таһынан хаан диэн биһиги бу Эппитигэр, хааммытыгар баар хааммыт, ону хааҥҥынан эйиэхэ төрүттэргиттэн бэриллэр информация генетическай памятын генетическай кодун барыта хааҥҥынан бэриллэр. Онон бу өбүгэ удьуорун утумун тута сылдьар ыччаттар бөлөхтөрө диэн Айархаан диэн булбуппут. Ону таһынан аҥардас кыргыттар эрэ буолуохтаахтар, манна уолаттар эмиэ баар буолуохтаахтар биһиэттэн элбэх ыччат иитиллэн тахсар бөлөҕө буолуохтаах диэн, онон ити уолаттарга да кыргыттарга да барыларыгар дар сөп түбэһэр ааты ити Айархаан диэн булбут. Онтон дьэ бу хомус, хомус диэн эйиэхэ дьэ туох суолталааҕый? Пожалуйста, Нарияттан саҕалыахха. Хомус диэн миэхэ мин олохпор улахан суолталаах. Ол курдук мин хомуһунан бэйэм ис иэйиибин дьоҥҥо тириэрдиэхпин сөп. Ол курдук үөрүү-көтүү, сырдык иэйии, хомойуу да буоллун барыта хомус нөҥүө тахсар. Онно холобура бу хомус нөҥүө киһи куолас көмөтүнэн, кэҕэни этитэн, дьөһөгөй оҕотун кистэтэн, киһи киэргэтэн кыттыан сөп хомуска. Сөп, Алиса? Онтон биһиги бу гастролларга сылдьар кэммитигэр хирбититтэн тэйэн хаалабыт. Ол курдук хомустааммыт ханааҕар даҕаны дойдугар чугас курдук хананаҕын уонна киһи хоҕотохсуйдаҕына бу хомускунан ханаан түспүт буоллаҕына ханаҕын таһаараарыгын оонньуубун оонньооччубун уонна Оттон мин ханыахпар хомус эмтиир диэн. Эмтиир эмиэ өрүттэрдээх. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биһиги бу биэриини таһаарарга бэлэмнэнэммит Альбина Михайловна кытта көрсөн атах тэпсэн олорон кэпсэппиппит. Дьэ онно ол түмүгэр көмүс материаллартан таҥыллыбыт тэттик сюжеппытын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Хохуоралаах тыллаах, хоҥкунас тыастаах, холобура суох хоһоонноох хомус барахсан аан дойду устун айаннаата, унаарыйа эйээрэн саха туһунан сэһэргээтэ, дьүрүһүйэ хоҥкунуур куолаһынан омук дьонун кутун тутта. Бу истээх имэҥнээх тыллар Альбина Михайловна Дегтярева алгыстаах айар үлэтин арылыччы кэпсииллэр. Оттон олоҕун сүрүн тосхоллорун сэгэтэр буоллахха, кини ийэлээх аҕата бииргэ төрөөбүттэрэ бары хомуска сатабыллаах оонньооччулар. Онон хомус эриэккэс дорҕооннорунан тыынар Бүлүү улууһун Кыркыдай нэһилиэгэр иллээх дьиэ кэргэҥҥэ күн сирин көрбүтэ. Альбина бэйэбин өйдүөхпүттэн ыла хомуска оонньуубун, кини ураты күүһүгэр ылларбытым диир. Ол курдук бэйэтин сатабылынан сэттэ сааһыттан хомуска оонньуон баҕалаахтары уһуйар буолбута. Онтон үктэллэнэн саха үгэһин үөрэтэр баҕаттан саха тылын уһуйааччытын идэтин баһылаабыта. Устудьуоннуу сылдьан Алгыс ансаамбылга Иван Егорович Алексеев Хомус Уйбаан салайар Хомус диэн студиятыгар дьарыктаммыта. Күн учууталын этэргэ тылы уһуйбут уһуйуутун бэйэтэ эмиэ этиэр хааныгар иҥэрэн, өйүнэн-санаатынан ылынан, бэйэтэ туспа суол-иис көрдөнөн айаннаата. Олох төһө да учуутала буолбутун иһин, төһө да сүгүрүйбүтүн иһин Иван Егоровичтан сүнньүн ылан, этэргэ тылы төрүт өттүн этиэр хааныгар ыаһынааты ыҥырынан баран, онтон лабаа сала, лабаа уонна туох сэбирдэх сибэкки диэбит курдук бэйэтин киэннэрэ курдук буолан таҕыста. Инньэ гынан билигин Альбина Михайловна сыанаҕа таҕыстаҕына кинини көрбөккө да тураҥҥын кини оонньууруттан кини бу оонньуу турар эбит диэн билиэххэ сөп. Үрдүк үөрэҕи бүтэрэн баран Саха сиринээҕи музыка үрдүкү оскуолатыгар уонна культура колледжыгар хомуска, фольклорга уһуйааччынан үлэлээбитэ. Бу үлэлиир кэмнэригэр талааннаах оҕолору түмэн Уолан, Ситим, Иэйии, Төлкө, Абстракция, Кылыһах, Мичийэ диэн куруһуоктары, бырайыактары, ансаамбыллары салайан үлэлэппитэ. Онон Альбина Михайловна эдэр ыччакка норуот уус-уран айымньытын, өбүгэ үтүө үгэһин өйдүүргэ үтүөкэн далаһа буолар. Күндү уһуйааччыбытыгар Альбина Михайловна бу хомус кэрэ эйгэтигэр биһигини сыһыарбыккар, уһуйбуккар улахан дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Бу Альбина Михайловна курдук үтүө санаалаах, аһыныгас майгылаах киһини көрсүбүппүт, олохпутугар көрсөммүт киниттэн элбэххэ үөрэммититтэн киэн туттабыт. Хомуһун дорҕооно куруук куруутун дьону-сэргэни үөрдэ, көтүтэ, аан дойдуга саха хомуһун аатырда сырыттын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. 2004 сылтан Айархаан диэн этно-бөлөҕү тэринэн, күн бүгүнүгэр диэри араас тас дойдуларга хомус абылыыр дорҕоонун иһитиннэрэ, саха аймаҕа олорон кэлбит олоҕун кэпсии-ипсии сылдьар. Кырачаан нарын-намчы хомус Айархаан бөлөх кыргыттарын, уолаттарын илиитигэр сыттар эрэ, дьиктитик тыаһаан-ууһаан, этиэхтэн эриэккэс, истиэхтэн кэрэ дорҕооннору таһааран киирэн барар. Кинилэр оонньуур дьикти музыкалара хайа да киһини сөхтөрөр, абылаҥнаах, нарын истиҥ иэйиинэн куоһар. Группа «Айархан», которая достойно представляет свою республику, свой народ, Якутию, Саха-Якутию. Это жемчужина Сибири, России, можно сказать. Она своим искусством объединила нас, братских народов, тюркоязычных народов. Мы ее очень любим и ценим. Я большой поклонник творчества Альбины Дегтяревой. Считаю, что совершенно уникальную музыку она исполняет. Я очень рад, что сейчас у нее уже начались и какие-то продвижения на международной арене. Думаю, что она заслужила очень широкое признание и в России, и за границей тоже. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһиги кыл түгэҥҥэ Альбина Михайловна Дегтярева уонна Айархан бөлөх туһунан сюжетка көрөн аһардыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон баһаалыста эриэн кэлэҥҥит бэйэҕит ыйытыыларгытын, баҕа санааларгытын тиэрдиҥ, кэпсэтиигэ кыттыһыҥ. Альбина Михайловна, ото эһиги соторутааҕыта Германияттан көтөн кэллигит. Сотору өссө ханна эрэ барыахтааххыт. Уопсайынан эһиги бу олоххут, күҥҥүт, дьылгыт барыта былааннанан турар эбит. Онон дьэ туох сибиэһэй сонуннааххытый көрөөччүлэргитигэр, биир дойдулаахтаргытыгар кылгастык кэпсээҥ эрэ. Битын бастаан Германия бытын кыратык этин бу сыл быйылгы айаннарбытын кыратык сырдатан аһар этибит. Ол курдук былырыын холобура туохха Швейцарияҕа жыппыт, Казахстаҥҥа, ону таһынан туохха Лондоҥҥа Лондон Олимпиадатыгар культурнай программатыгар Россия аатыттан ити Илья Авербухтин олох аан дойдуга биллэр фигурное катание коллектива уонна бу туох национальнай регионнартан бу биһиги Айархаан эрэ баар этибит. Ону таһынан Россия улахан коллективтара баар этилэр. Онтон ону таһынан өссө Сахалин, Казань куораттарга эмиэ сольнай концерттарбытын биэрбиппит. Ону таһынан өссө Польша, Чехия. Үрдээх элбэх эбитчи. Биһиэхэ намна көрөөччүбүт кыттыһар онтон Австралия, Новая Зеландия. Аха. Сөп күндү көрөөччүбүт дорообо. Алло, дорообо. Хантан эрийэн кэллиҥ, баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр. Куораттан эрийэбин. Сөп. Ыйытыҥ? Филиппова Лена Гаврильевна. Хэп, баһаалыста ыйытыгын истэбит. Мин ити Альбина Дегтяреваҕа вопрос ыйытаары гынабын. Хэп. Оҕолору, улахан дьону туох хомус үөрэҕэр туох диэн Үөрэтиэн уһуйуон сөп дуо диэн да? Аха. Аха. Сөп, махтал арыйан кэлбиккэр. Дьэрэ? Ото кинини биһи эппиттии билигин айаммыт кэлэрбит барарбыт наһаа элбэх буолан ити оҕолору дьарыктаабаппыт. Уонна оттон Инникитин былаан былааҥҥытыгар суохта. Инникитин оттон манна биһиэхэ дьарыктыырбытыгар туох эрэ дьиэ-уот игин баар эбитэ буоллар, биллэн турар, быыс кэммитигэр манна баар кэммитигэр үөрэ-көтө дьарыктыы этибит. Холобура, Буолар бары үөрэнээччилэрин даҕаны хайыхтар. Буолар бары үөрэтэллэр, уһуйаллар. Ону Оччоҕуна наадыйар киһи булуон сөп буоллаҕа Наадыйар дии. киһи буллаҕына, оскуолаҕа ангин граннар баар кэммитигэр, быыс кэммитигэр кыратык хайыахпытын сөп. Аха. Сүбэ-ама биэриэххитин Сүбэ-ама сөп буоллаҕа дии. биэриэхпитин сөп, Аха. аха. Эм төтөби бу берини бу бэлэмнэнэ олороммут Альбина Михайловна били сүрдээх элбэх видеолары көрөн аһардыбыт. Оннуттан дьоннор эһиги санаа таҕыстаххына сүрдээҕин олох үрдээҕин долгуйаллар эбит, олох саҥата буол баран хаалаллар эбит. Өссө өйдөөн көрдөхпүнэ дьоннор ытыыллар, оннооҕор харахтарын уталаххар эбитчи. Ону дьэ инник бу инник эйгэҕэ сылдьаҥҥыт эһиги туох санаа эһиэхэ үөскүүрүй? Инник улахан эйгэҕэ, киэҥ эйгэҕэ омук дьонноругар таххан бу хомустаан бүппүккүт кэннэ дьэ туох санаа хайдах иэйии үөскүүрүй? Улахан санаатаххан баран дьэ бу саха сирин аатата тураргыттан киэн туттаҕын. Дьоннор олох соһуйаллар аҕай. Бу көтөр-сүүрэр хаҥатын хомуска хомус нөҥүө таһаараҕыт туйан үрдэҕин сөҕөллөр. Онтон бу эһигини кытта хаартыскаҕа түһээри уочараттаан тураллара баар этэ дии. Видеоҕа хаста да көрөн хас сир аайы оннук сүрдээх уһун уочарат барар эбит Тарьяна. Аны жа хайдах хайдах кынаачыгы төһөр тураачыгы тыйынны. Концерт кэнниттэн дьон кэлэн ыйыталаһар, көрөр истэр, саха культуратын ыйыталаһар, хомускут бу бачча кыра дьоҕус ытыс иһигэр батар инструмент эрээри хайдах маннык үчүгэй целый симфонический оркестр музыкатын хайдах таһаарарый диэн олус интэриэһиргииллэр. Туох бар ударный, струнный, духовой инструменты барыта Барытын солбуйар. Сөп. Биһа көрөчүбүт кыттыһар. Үтүө кэһэнэн? Алло, үтүө кэһэнэн? Баһал сестебит. Ким деңгени? Мин Лилия Хантан эрен кэллин? Коратта. Хэв. Вот бу мин бу улахан махталбын тиэрдиэхпин баарам буруп учууталбар миин уһуйбут Альбина Михайловна бу олус тэн амиска хубаамын олус тэн хэрдээммин олох бу кыраҕай олоробун наһам олох үөрдүм көттүм улахан махталбын уонна туох баары миэхэ бу уһуйбуккутугар билиини биэрбиккитигэр махтанабын. Ону таһынан бу кыргыттары эмиэ көрөммүн олус үөрдүм. Эйиэхэ улахан привет. Вот, туох диэн ыйыталаһым баарабын диэн боппуруоһу. Инники туох былааннааххытый уонна улахан туох бырайыак эһигини кэтэһэрий? Махтал. Сөп, ыйытык иһин махтал. Дьэрэ, инники планнаргыт? Оттон биһи бу бэс ыйыгар Голландияҕа эмиэ бараары сылдьабыт. Ол кэнниттэн от ыйыгар Красноярскайга барыахтаахпыт. Уонна ол кэнниттэн күһүҥҥү былааннарбыт диэн туох Корсика, Япония, Бельгия, онтон даҕаны атын дойдулар эмиэ кэтэһэллэр. Ону таһынан Японияттан эмиэ бу Япония телевидениетын бөлөҕө кэлэн биһи туспутунан передача устуохтарын баҕараллар. Оннуттан дискэ уһуллуохпутун эмиэ баҕарабыт. Уопсайынан туохпут бириэмэ баар эбитэ буоллар успейдаан оҥоруох оҥорбут киһи диэн былааммыт наһаа элбэх. Бу манна Саха сиригэр эмиэ холобура элбэх туохтарга. Саха сиригэр концерттерге эмиэ кыттар эмиэ бар. Бартын түмтэхэ чахчы даҕаны улахан отон кинигэ да тахсыан сөп да айымньыларгытын бардын түмэҥҥит улахан альбом да таһараххын сөп буллаҕа дии. Оннук аха. Э бата күндү көрөөччүлэрбит билигин үгэс курдук саха киһитин күүтүүлээх күндү доҕорун атаһын саха араадьатын хит парадыгар ханнык саҥа бастыҥ ыралар киирбиттэрин билэҕин. Саха араадьыйатын нөҥүө бэйэн чугас доҕоргун, аймаххын, төрөөбүт күнүнэн, ситиһиитинэн эҕэрдэлиэххин баҕардаххына, сайаапкаҕын биэрэр нүөмэриҥ 34 15 96. Ол эбэтэр улуустан 8 4 1 1 2 34 15 96 нүөмэргэ эрийэҕин. Дьэрэ, бэһис миэстэҕэ ким сылдьарый? Дьоллоохпун мин диэн ырыанан Наталья Бриз саха араадьыйатын хит-парадыгар өр кэмҥэ сырытта. Дьоллоохпун мин таптыргыттан Сылаас истиҥ сыһыаҥҥыттан Дьоллоохпун мин Төрдүс миэстэҕэ киирбит ырыаны СМС нөҥүө күҥҥэ хаста эмэ сакаастыыллар. Сүрэҕим тыллара диэн айгылаан толорор ырыатын. Сүрэҕим истиҥ тылларын эйиэхэ Анаатарбын бу киэһэ сэгэрбэр Дьоллонуом этэ бүгүн бу сулустаах киэһэҕэ Тапталбын сэрэнэн сипсиэн эттэрбин Саха араадьыйатын интернет нөҥүө эмиэ истиэххэ сөп. Саха сиригэр эрэ буолбакка, аан дойду ханнык баҕар муннугар тиийэн nvksakha.ru сайтка киирэн онлайн радио баттаан саха саҥатын кытта бииргэ буолуоххутун сөп. Александр Дмитриев тылларыгар, Алексей Егоров матыыбыгар Өркөн уонна Күннэй толоруутугар Этимэ диэн ырыам үһүс миэстэ. Быстаҕар күлүм таптал диэн Көрдөһөбүн үрэйимэ Таптыр сүрэх күрэни Көрдөһөбүн үргүтүмэ Дууһам сырдык сүрэни Галина Фролова тылларыгар, диджей Наум уонна Эрхан матыыбыгар, Санита Ай уонна Эрхан толорутугар Сүрэхпин уоскутуй диэн ырыа иккис миэстэҕэ таҕыста. Сандарар кэрэҥи чэргинэн Сайар сырдык санааҕынан Сүрэхпин оҕорум уоскутуй Сылааһынан сыстан кууй. Ханнык ырыа саамай элбэхтэ сакаастанарый, ханнык ырыа саамай элбэхтэ иһиллэрий? Бары бэркэ билэрбит курдук, Ваня Трофимов толоруутугар «Кэрэ кыыска». Ваня Трофимов «Кэрэ кыыска» диэн ырыата бастакы миэстэҕэ сылдьар хаһыс да нэдиэлэтин инники күҥҥэ. Кэрэҕинни даҕаны тапталыым миэнэ, Мин сырдык ыра санаабын кыысчааным, Күндүгүн олуһун миэхэ эн олохтугун, Мин дьылҕам халлаанын соҕотох сулуһа. Саха киһитин аргыһа Саха араадьыйата. Саха араадьыйата иһиллэрин тухары Саха араадьыйатын кытта бииргэ буолуҥ, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Приятно представиться, я солнечный коллектор. Бесплатно нагреваю 120 литров воды. Эффективно работаю с мая по октябрь. Секрет в вакуумных трубках. Три дня храню горячую воду. Ваша посуда будет чистой и в душе всегда горячая вода. Будь на солнечной стороне! Хотите верного и экономичного помощника? Компания «Саха-сеть» предлагает новые надежные мотоциклы и трициклы. Обеспечиваем запасными частями и гарантийным ремонтом. Любые формы оплаты представителей в Улусах. Реализация в Якутске по адресу торговый центр «Силуэт», второй этаж. Торговый центр «Строительный», третий этаж. И через официальных представителей «Саха-сеть» на местах. Мечты сбываются, и даже в кредит. Она такая, как вы любите. Томатная паста от Максима. Снижение цен на Нерюнгринской птицефабрике. Только до 15 июня цена на тушку цыпленка-бройлера свыше 1 тонны 115 рублей за килограмм. Обращайтесь к торговым представителям в Якутске. Автодорожная 3 дробь 8, Чернышевского 80, Чернышевского 66, Семена Данилова 3 дробь 5, Покровский тракт 8 километр, поселок Нижний Бестях, улица Ленина 35 дробь 1. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги студиябытыгар Айархан этно бөлөх ыалдьыттыы кэлэн олорор. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон эрийэн кэлэн бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Көрөөччүлэрбитин хайаан даҕаны көрдөрүөх тустаахпыт. Бу Айархан бөлөх араас тас дойдуларга тахсан маннык аан дойду журналларыгар, хаһыаттарыгар бэчээттэнэн тахсаллар. Онтон Альбина Михайловна бу бэйэҕит дойдугут журналларыгар буолбакка, араас тас дойду журналларыгар, хаһыаттарыгар быдан элбэхтэ таххаҕыт быһылаах. Бу көстөрүн көрүнтон Бу дьиэбэр илдьэ барар дьон аахтым мин. Онтон төһө даҕаны английскайдыы билбэт буоларбын иһин өйдөөтүм. Онтон туох баар үлэҕитин, хамнаскытын, бу омук дьонун санаатын маны сиһилии үчүгэй баайдык арылхайда көрбүттэр эбит. Эй, биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар истиэҕиҥ, үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Сөп, хантан эрийэн кэллиҥ бэйэҕин бэриһиннэр. Таатта Даайа матыттан Бүөтүр диэн эрийэбин. Сөп, ыйытыгын истэбит. Маннык боппуруостаахпын. Бу аан дойдунан гастроллуу бараргытыгар ким үбүлүүрүн этиэххэ табаалыста. Сөп, чэрэ. Саамай сөптөөх вопрос. вопрос. Элбэхтик итини боппуруоһу ыйыталлар. Ону биһигини аан дойдуга барарбытыгар ити бука барытын бэйэлэрэ үбүлээн ыҥыраллар. Ыҥырар дьоннор. Ыҥырар дьоннор барытын бэйэлэрэ үбүлээн ыҥыраллар. Аны тус-туспа дьоннор атын-атын дойдуттан ыҥырар буоллахтара дии. Ону Кинилэр ыҥырыылара просто сөп түбэһиспитин мин аттарын эрэ биэрэбин. Ол аттардахпына онтукайбыт ити турне курдук бүттэн биир айан бэйэтэ салҕанан тахсан кэлэр. Билеттергитин заказтаан? Билеттэри эрдэтэн заказтаан онно хаамай туга виза оҥотторуута. Атын-атын дойдуга атын-атын виза оҥоттороҕун. Ол иһин онтукайын бириэмэтин барытын олох үчүгэйдик аттардаххын эрэ. Ото ити өр баҕайы айаҥҥа сылдьаатын киһи ылайбат да. Опсанын хайдах тулуйаҕа бу маннык айаны диэххэ. Отто биһи үөрэнэн хаалбыппыт буолуо гынан баран бириэмэ наһаа буккуллар. Холобура ити Австралияҕа быйыл барарбытыгар арааһа икки суккатын ордук бириэмэҕэ аҥардас көтүүбүтүгэр оннук бириэмэнэн бардыбыт быһыылаах. Канаба халай халайбыт курдук этибит. Тиийэн бараммыт олох халаабыт сүтэн хаалбыта. Онно тиийэн олох хыппылаас бии мартыйга барартахпытчы. Олох аҥардас хайынын көрөммүт үөрүү көтүү бөҕөтө. Ама айылҕата үчүгэйэ, дьоно эргэтэ элэккэйэ үчүгэйэ. Уонна дьиктитэ диэн бар ханна даҕаны ыртахпына ти хомустыһаны иһиттэхтэринэ дьоннор эһи туох туһунан ыллыыргытын, тугу оонньуургутун барытын эһи тылгытын билэр дьон курдук өйдүүр буолан хаалабыт дииллэр. Наһаа интэриэһинэй. Онна букаларыттан олох ытыыллар, онна ыраастанабыт киһини эмтиир наһаа киһиэхэ дьиктитик дьайар эбит диэн этэллэр. Дьэ ол тоҕо болой, Альбина Михайловна? Отто ти хомус бэйэтэ итинник туора дьикти алыптаах киһиэхэ дьайар күүстээх. Хомус тыһын киһи араата аҥардас кулгааҕынан эрэ буолбакка туох баар этин сааһынан уонна сүрэҕинэн быарынан сүрүүрэн киирэр. Ол иһин киһиэхэ оннук дьайара буолар. Хас биирдии норуот бэйэтэ хомустаах диэбит холобура Алтайдар комус диэн да, казахтар Шанкобыс, Германия Малтроммель. Сүрдээх элбэх тинникта ньучча Россияҕа буллааны зубанка диэн ааттаах ти. Аны кинилэр бу хомустарын тыһынааҕар бу саха хомуһа уратылаах. Олох уратылаах диэн этэллэр. Уонна ону таһынан булана эһиги хомускут бу түҥ былыргы туора философскай инструмент, уонна идеал инструмена философиялаах инструмент диэн этэллэр. Онтон атын омуктар буланы биһи кинини аҥардас музыкальный инструмент быһыытынан, уонна атын инструменнары да уһуллааһыҥҥа эбэтэр чистай ыраас нотатын тутуһуннаран эрэ оонньуубут дииллэр. Онтон эһи хомускут олох олох атын олох атын туспа айылҕалаах, уонна дьиҥнээх куйаартан кутуллан кэлэр дуу, бу айылҕаттан эбэтэр сирниргиэринэн бэйэтэ бэриллэн кэлэр дуу, туор олох Ураты күүстээх айылгылаах аналлаах буоллаҕа дии. Күнү көрөшөрбүт онтон билигин Айархан этно бөлөх уу сыраннык таҥыллан оҥоһуллубут видеоклибин көрөҕүн. Хомуһуннаах улуу уустар, хомуһуннаах ойууттар төрүттэрэ буолбут Кудай Бахсыга аналлаах дьүһүйүү. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһиги Айархан этно-бөлөх сүрдээх интэриэһинэй уус-ураннык чочуллан оҥоһуллубут видеоклиптарын көрдүбүт. Онтон билигин биһиги студиябытыгар Айархааҥҥа дьарыктанар эмиэ бэйэтин тэҥҥэ сылдьыһар Айсен Аммосов кыттыста. Айсен үтүө кэһинэн баҕаласта бэйэҕин билиһиннэр эрэ. Үтүө кэһинэн мин Айсен Аммосов диэммин, Ньурба Маалыкайта сылдьабын. Айархааҥҥа 2011 сыллаахха сайын кэлбиппит. Доҕорбун кытта Артурдуун, Артур Семеновы кытта. Бастаан хайын ыһыах биримитэ концерт буолбута. Конгресс кэмигэр Айархаан сольный концера. Онно Альбина Ханна биһигини ыҥыртаабыта. Биһиги Артурдуун иккиэн быйыл Дьокуускайдааҕы музыкальный колледж выпускниктара буолабыт. Оттон эһиги бу оҕолор инники олоххутун да бу хомуһу кытта салҕыыр былааннааххыт да? Алиса. Былааҥҥа баар. Үйэм тухары хомустуун аргыстаһан бииргэ сылдьам диэн холобура оннук санаалааххын. Иһин биир бу мин ханыахпар бу дьарыктанар дьарыккын таптыахтааххын идиэҕин ол курдук оннук тиһаныыбын индикитин диэн. Эсен? Ото холор бу хомуспутун да мин бир тус бэйэм хойбукут оҥостубун хэп Онто бу бу билигин даҕаны эдэрбин, онтон өссө даҕаны атын үөрэхтэргэ үөрэниэм диэн. Сөп. Оттон Альбина Михайловна билигин үгүс көрөөччүн интэриэһиргиир буолуохтаах эн дьиэ кэргэнин туһунан билиһиннэрбэккин ээ. Мин үс оҕолоохпун. Оҕолорум билигин уже улахаттар. Уолум Алгыс уонна кыргыттарым игирэ кыргыттар Туйаара уонна Ньургуяна. Кинилэр үһүөн үрдүк үөрэҕи бүтэрбиттэрэ, уонна үһүөн кыһыл дипломунан бүтэрбиттэрэ. Уолум идэтинэн инженер-строитель. Онтон кыргыттарым Москватааҕы финансовай промышленнай академияны эмиэ кыһыл дипломунан бүтэрбиттэрэ уонна билигин магистратураҕа үөрэнэллэр. Үөрэнэ сылдьаллар. Биир кыыс магистратуратын бүтэрбитэ. Сөп, көрөөччүбүтүн истэбит үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэннэ. Бэйэҕин билиһиннэр, хантан эрэн кэллин? Эрэн кэллин. Татьяна диэммин. Сөп. Альбина землячкатабын, кинини оҕо эрдэҕиттэн Бүлүүгэ фестивальга көрөн биһи сөҕөбүт, киниэхэ сүгүрүйэбит, концердыга куруук сылдьабыт, дискатын санаатыбыт тылын истэбит. Мин буолааны маннык боппуруостаахпын. Кинилэр наһаа үчүгэй таҥастаахтар итини ким тигэрий? Уонна кинилэр айар үлэлэригэр өссө үрдүгү уонна бу Саха сирин аан дойдуга аатырда туох сылдьалларыттан биһи наһаа астынабыт. Хэп махтал арыйан кэлбиккэр. Махтал. Оттон сорох таҥастарбытын Сардаана фабрикаҕа уонна Саха театрыгар эмиэтиктэрбиттээх Ону таһынан бэйэбит театрбытыгар Андрей Зыков модельлаабытын эмиэтиктэрбиттээхпит. Быйыл Уруйдаана Харитонова модельлаабыт костюмун тиктэрбиппит. Оннуттан сорох таҥастарбытын үксүн ийэбинээн бэйэбит тигэбит. Альбина Михайловна, ити бу биир Россия хаһыатыгар тахсыбыт мин ыстатыйаны аахпытым. Онно буллаҕына эн омук оҕолорун эмиэ бу айаҥҥа сылдьаҥҥын үөрэтэн ааһар эбиккин. Саха хомуһун интириэһиргээччилэр. Эрэ, ол туһунан. Оттон ити мастер-класс диэни элбэҕи тик көрдөһөөччүлэр. Онон ханна даҕаны ыһырыттарбыт мэлдьи биһигиттэн оттон мастер-класс биэриэххит дуо, хомуска үөрэтиэххит дуо диэн хайыыллар. Онуттан баҕалаах киһини самый главное то киһи баҕалаах буолуохтаах буоллаа дии. Ону ол баҕалаахтар оннук үөрэтээччибин. Ону ханна да сылдьыбытым иһин мин үксүн билбэт, бэйэм билбэт даҕаны буоллахпына үгүс эдэр ыччаттар кэлэннэр наһаа үчүгдүк махтаналлар. Ону бэл мин кинилэри хаһан даҕаны көрсүбэтэх даҕаны ыччаттарым эн запискын истэн, эйигин телевизорга көрөммүт, эйигиттэн үөрэммиппит, мин биһиги учууталбыт буолаҕын диэн наһаа үчүгдүк истиҥник махтаннахтарына мин онтон наһаа үөрэбин. Ото бу чахчы даҕаны хомуһу урут оҕо эрдэххиттэн ылсан бараҥҥын үөрэппит киһи сүрдээх элбэх буолла диэхтэ ааскыттан. Оннук буолла дии. Уонна урут эдэр эрдэхпинэ бэл ийэлээх аҕам саас саастаах дьоннору үөрэтэр этим. Онно билигин холор эти пед Дьокуускайдааҕы педколледжка эмиэ учууталлар уһуйааччы эмиэ учуутал олох саастаах киһи буолла дии. Марьяна Семеновна Егоровна миигин мэлдьи мин оҕом саагынан баран бу мин учууталым диэн махтана этээччи. Сөп, биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар кэһэнэн быстан хаала сибээспит иһэ. Оттон дьэ бу эһиги холобура Айархааҥҥа ордук үһү буолан сылдьааччыгытта? Үһү, төрдүө да? Айаннарга үксүн оттон үстүү киһини ыҥыраллар. Билигиннэр эмиэ үптэриттэн, хаччыларыттан. Ыктараллар. Оннуттан кыаллар буоллаҕына биэстэ киһини ыҥырааччылар, кыаллар буолла сэттэ да киһини ыҥыраллар. Онно кыаллар буоллаҕына. Онутон бу омук сирдэригэр бары английскайдыы омуктуу кэпсэтэллэр буоллаҕа дии. Ону хайдах өйдөөн дьаҕатай? Хайаҕа тара өйдүүр дуу, саҥарар дуу? Отон бэйэбит судургу тыллары өйдүүбүт. Менеджер дарбыт көмөлөһөллөр. Си менеджердардааххыт. Кимнээҕин кинилэри билиһиннэрбэккит да? Альма Михайловна кыргыттара Туярова Нюргияна. Оҕолорун. Төрөппүт оҕолорум. Уонна Антон Димитр диэн Болгарин. Онна Максим Шапошников диэн Голландия олорор. Оччоҕуна бу оҕолорун эрдэтэн кэпсэтэн, баһаарсан, да сурук суруйсан. Кинилэр ол кэпсэтиини эрдэттэн ыыталлар. Онно английскайдыы олох холкутук хаҥараллар. Ити 2005 сыллаахха дуу, ол иннинэ дуу эһиэхэ бичиктэргэ кинигэ тахсыбыт этэ Айархан диэн. Үрдээх маннык кыракый. Ол кинигэҕэ сахалыы, нууччалыы, английскайдыы. Ити кинигини эмиэ ол кыргыттарым Туяралаах Нюргияна суруйбуттара. Английскайдыы кинилэр переводтаан. Английскайдыы эмиэ кинилэр переводтаан тылбаастаах. Аха. Сөп, онтон бу үһүөн бииргэ оонньуургутугар дьэ иннэ туох ураты күүс баарый? Мин биир бэйбэҕитин истиэххитин наада буоллаҕа дии. Ини хайдах хайыгыты билим ханна? Хайдах үллэстэҕит дуу, хайдах дуу, биир тэтимҥэ хайдах киирэҕитий? Ото биллэн турар хас биирдии киһитин партиялаах диэххэ. Уонна бука барыаттан тэтими кырдьык хабар буолуохтаахпыт. Онно бары биир тыынынан сылдьар буолуохтаахпыт. Тыынарбыт атын-атын буолла даҕаны бу тэтиммит кэһиллэн хаалар. Онон тыынарбыт тэҥ буолуохтаах. Ол иһин оттон бары биир тэтими тутан, аны туох музыкальный слух эмиэ наада. Тоҕо эттэххэ, хас биирдии тэтим бэйэтэ эмиэ матыыптаах, мелодиялаах, интонациялаах буолар. Ол интонациятын эмиэ кинилэр сөпкө истэннэр, сөпкө хабыахтарын наада. Тас дойдуга сылдьан аҥардас хомустаабыт, ол үрдүнэн эмиэ ыллыыбыт. Онна бу саха фольклорун, ырыатын, тойугун барытын көрдөрөбүт. Сирдээх үчүгэй. Ото хомойуох иһин биһиги эпиирбит бүтэр кэмэ чугаһатар чугаһаан эрэр Дина Михайловна. Онон сэргэх кэпсэтиигэ тиһэн махтанабыт. Онно бу эһигинин сирэйдээн кырачаан хомус бу саха аатын аар-саарга аатырда сылдьарыттан, оннотон аан дойду бу искусствотын үрдэлигэр сылдьарыттан биһиги үөрүөх, онотон кэрэхсиэх, эһиэхэ махтаныах тустаахпыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэрибит бу сезоҥҥа бүтэһик таһаарыыта, онон билигин үрдэли көрбүт дьон-сэргэ санаатын истиэҕиҥ. Үрдэл биэриини сөбүлээн көрөөччүбүн, сүрдээх сэргэх кэпсэтии тахсааччы. Уонна бу ыччаты үтүөҕэ, маннык үчүгэй буоларга сирдиир биэрии дии саныыбын. Академическай ырыаны эмиэ хахарыата диибит, эстрадный ырыаны эмиэ хахарыата диибит, норуот ырыатын эмиэ хахарыата диибит. Онон ити ити көстүүнү, ити феномены бу үрдэл биэрии олус чаҕылхайдык көрдөрөр. Биэрии таһыма үрдүүрүгэр итиннэ музыковедтар да буоллун, чинчээччилэр да буоллун, хинэ кэлэн кытталлара буолан наһаа буолуо этэ. Биһиги семья өрүтүн кэтээн көрөбүт, басыһаняйы, табаарыстыбыт эмиэ көрөлөр. Бу программаны үрдэлі өссө кэҥэтиэххэ баар эбит. Аҥардас ырыаһыттарынан продюсердэр эрэ буолбакка, механаба бу айар үлэһит дьоннору, художниктары, уруһуйдьуттары, ити поэттары ыҥыртаан аҕалан дьоҥҥо утары уунан көрдөрдөххө бу үрдэл кырдьык үрдэл буолуо этэ. Биһигини кытта бииргэ буолбут, мэлдьи кэтээн көрбүт көрөөччүлэрбитигэр ис сүрэхпититтэн махталбытын тиэрдэбит уонна туох баар сырдыгы, кэрэни эрэ баҕарабыт. Уонна билигин хомус дьүрүскэн тыһыгар уйдаран аныгыскы сезоҥҥа көрсүөххэ диэри диибит.